Mäin Numm ass Claude François, mir sinn haut zu Wormer. Mir besichen haut d'Cave Mathes, déi hir ganz Gamm op Let's Shop huet. Do kënnt der akafen an kucken, wat fir Produiten se all offréieren. A mir ginn déi elo besichen a mir kucken, wat se eis kënne virstellen. Gudde Mueren, Hoi Paul. Merci. Salut Claude, schéin dech erëm op der Musel ze begréissen ze kënnen. An du hues eis jo schéi Wieder matbruecht, dat hu mer jo laang vermësst. Mee super, dass du bei eis bass. Ma gären, wéi ëmmer. Wéi gesot, du kenns jo eis Gamm, plus minus, Auxerrois, Pinot Blanc, Pinot Gris, Chardonnay, eng Hellewull Crémanten an eis Spezialitéit, Riesling Köppchen. Déi mer dann och wäerten haut schmaachen. Ech hoffen, du gëss eis e gudde Commentaire driwwer, du bass jo de Spezialist vun der Lëtzebuerger Musel. Also looss mer keng Zäit verléieren. Ok, 21 er Riesling ass eng ganz fein Saach. Tiptop. Wëllkomm am Domaine Mathes bei eis hei an der Kellerei. Mir sinn en Haus, dat säit 1907 besteet a mir sinn elo an der drëtter Generatioun. Dat heescht, säit 2005 féiere mäi Mann an ech, dat heescht Paul Mathes a Jean-Paul Hoffmann, de Betrib, deen iech elo e bëssen hei iwwer eis Wäiner erkläert. Wéi gesot, Wuermer ass bekannt virun allem fir Riesling ze maachen. Mir maachen duerfir vill Rieslingen, mir maache vill Crémanten a mir maachen och Roséen. D'Haus Mathes ass op der Musel an e bëssen ausser de Grenze bekannt fir seng Crémanten. Meng Fra bekëmmert sech am Fong geholl méi ëm den administrativen Deel an ech bekëmmere mech méi ëm d'Technik vum Wäibau, Akaf vu auslännesche Wäiner. Voilà. Ok, majo mir schwätzen hei vun enger Parzell, déi läit wierklech flatsch op der Këppchen. Déi huet eng Exposition sud, déi bescht déi ee kann hunn, wéi am Billerbuch. De Buedem ass Muschelkalk a wéi gesot eng immens Expositioun mat enger Pente vun iwwer 60 Degré. Dee Riesling hei ass och viru 15 Joer ugeplanzt ginn an et ass e ganz gudde Claude gewiescht. An dat ergëtt sech dann domadder, dass dat esou e flotte, fruuchtige, knackege Riesling gëtt. An 21, wéini hutt Der do gelies? Jo, 21 war e bësse méi e schwieregt Joer doduerch, well mer, mir hunn am Fong geholl ganz spéit gelies, bal bis an den November eran, bis. Bal no Allerhelljen, mee mir haten e super gesondene Produit herno fir am Keller ze verschaffen. Hutt Dir misse vill Selektioun maachen oder war et? Mir maachen ëmmer Selektioun, dat ass jo kloer. Mee dono elo mat dem Wieder? Nee, also d'Drauwe ware ganz gesond an doranner hu mer eis net bräichten ze bekloen. Ech stellen iech dann hei eis Crémant vir. Mir hunn eng bal eng Dose Crémanten, déi meescht si wäisser. Mir hunn ee Rosé, dat ass de Rosé Style. A fir déi 100 Joer vun der Gëlle Fra hu mer eng speziell, hu mer zwou speziell Cuvéeë gemat, eng am Rosé an eng am Wäissen. Déi hei ass limitéiert op 300 an déi hei op 1500 Fläschen. Voilà, vill Spaass domadder!